Բարի տեսանք։ Bonjour à toutes et à tous. Բարի տեսանք Աստծո ժողովուրդ։ On est heureux de se revoir dans la maison de Dieu. Ուրախ ենք տեսնելու On est heureux de se revoir dans la maison de Dieu. Աստծո տան մեջ եւ Աստծոն փառք տալու։ Dans la maison de Dieu pour lui rendre gloire. Սիրելիս, ուզում եմ ասել, որ Աստված չի փոխվել։ Je veux te dire ce matin que Dieu ne change pas. Նա նույնն է երեք այսօր եւ հավիտյան։ Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Նա նույնն է սիրելու մեջ, այն սերը ցույց տալու քու կյանքիդ մեջ։ Il est le même dans son amour et pour montrer cet amour aujourd'hui. Ուզում եմ, որ համոզված լինես, որ Տերը սիրում է քեզ։ Et ce matin, je veux que tu sois convaincu que Dieu t'aime. Եւ Տերը անտարբեր չի քու նկատմամբ։ Et Dieu n'est pas indifférent envers toi. Նա անտարբեր չի քու ցավիդ նկատմամբ։ Il n'est pas indifférent à ta souffrance, Քու մտահոգությանդ, à tes inquiétudes, քու դժվարությանդ, à tes difficultés, քու հիվանդությանդ, peut-être à ta maladie, այն մտահոգության եւ դժվարությունը, որ այսօր ծանր է քու արջևդ, peut-être ces inquiétudes qui sont peut-être lourdes à porter pour toi. նա անտարբեր չի։ Lui n'est pas indifférent. Նա այն Աստվածը չի, որ քու կողքովդ անտարբեր անցնի։ Ce n'est pas un Dieu qui passe à côté de toi d'une manière indifférente. Եթե նայենք մենք Հիսուս Քրիստոսի ապրած կյանքը, նրա պատմությունը, որ երկրի վրա էր, Et quand on voit l'histoire de Jésus lorsqu'il était sur cette terre, comment il a vécu, նա երբեք անտարբեր չանցավ մարդու կողքով, երբեք անտարբեր չանցավ։ il n'est jamais passé à côté de quelqu'un de manière indifférente à cette personne. Նա միշտ տեսավ այն մարդուն, ով որ իր կարիքն ունի։ Il a vu toujours le besoin de cette personne. Եվ մոտեցավ։ Et il s'est approché. Հայտնեց իր սերը։ Il a montré son amour. Գիտեք, լեցուն մարդիկ կային, որոնք մարդկանց աշկերով անընդունելի են Աստծո կողմից։ Il y avait beaucoup de personnes à cette époque et aujourd'hui qui étaient peut-être inacceptables aux yeux de Dieu. Օրինակ այն անառակ կինը, Par exemple, la femme adultère. բայց Հիսուս թույլ չտվեց քարկոծեն նրան։ Mais Jésus n'a pas permis à ce que cette femme soit lapidée. Նա ասեց, որ նա էլ Աստծո զավակն է։ Jésus a dit cette femme également est une enfant de Dieu. Աստված նրան էլ է սիրում։ Et Dieu aime cette femme également. Եվ այսպիսի մարդիկ կային, որոնք մարդկանց աշկերով համարվում էր պիղծ, Et il y avait des personnes, des hommes, des femmes qui, aux yeux des hommes, étaient peut-être salis, sales. օրինակ այն մարդը, որ մաքս էր հավաքում, մաքսավորը, Comme cet homme qui était collecteur d'impôts. բայց Հիսուս անտարբեր չանցավ նրա կողքով։ Mais de la même manière, Jésus n'est pas passé en étant indifférent à cet homme. Եվ որ հասավ նայեց նրան, Ղևին, Մատթեոսին, Donc cet homme s'appelait Lévi, ou Matthieu. ասեց, արի իմ ետևից։ Jésus l'a regardé et lui a dit, viens à ma suite. Մարդկանց աշկերով այդ մարդը անարժան մեկն էր։ Aux yeux des autres, cet homme était un homme indigne. Աստծո հետ կապ չունեցող մեկն էր։ Un homme qui n'avait aucun lien avec Dieu. Աստծո կողմից անընդունելի mեկն էր։ Un homme qui n'était pas agréable à Dieu. Այսպես էին մտածում մարդիկ։ Les hommes pensaient ainsi de cet homme-là. Բայց Հիսուս նրա կողքով անտարբեր չանցավ։ Mais Jésus n'est pas passé de manière indifférente. Սխալ էին մտածում այս մարդիկ։ Ces hommes pensaient mal de lui, mais pensaient de manière fausse de cet homme. Ինչպես եմ մտածում այսօր ես եւ ինչպես ես դուն մտածում։ Et comment est-ce que moi, aujourd'hui, je regarde les autres? Est-ce que toi, tu regardes les autres? Արհամարելու, դատելու, քննադատելու մեջ առաջ ենք։ Est-ce que nous sommes les premiers à critiquer, à juger, à condamner? Մարդկանց վարկաբեկելու, սխալը գտնելու, մատով ցույց տալու համար առաջինն ենք։ Est-ce que nous sommes les premiers à montrer du doigt les erreurs, les fautes des autres? Բայց սիրելու մեջ Mais pour aimer, ամենաետևինն ենք։ peut-être que nous sommes les derniers. Այս падգամը սա չէ, նոր եմ падգամը սկսելու։ Mais c'est pas le thème de mon message. Ընդհանրապես падգամից հետ կապ չուներ ինչ որ ասեցի։ Voilà, ce que je viens de dire, ça n'a aucun rapport avec le message. Սելներ պետք է խոսենք մի մարդու մասին, Donc on va parler d'un homme ce matin. այս մարդը նախանձավոր էր, փափագում էր Աստծո անունը սուրբ պահելու համար։ Cet homme était un homme qui avait le désir ardent et qui était jaloux pour garder le nom de Dieu de saint.
Նա նախանձավոր էր մեզ փափակ ուներ Աստծո օրենքները ընդունելու եւ կատարելու համար։ Il avait ce désir ardent non seulement de garder la loi de Dieu, la parole de Dieu, mais aussi de la pratiquer. Նրա համար Աստված միշտ առաջին տեղում էր։ Pour lui, Dieu avait toujours la première place. Ով էր այս մարդը։ Qui était cet homme? Ով էր այս մարդը։ Qui était cet homme? Եվ նաև այս մարդը մտածում էր, Et donc cet homme, il avait une réflexion également որ քրիստոնյաները այն անձիկ են, que les chrétiens étaient de ces personnes որոնք խայտարակում են Աստծո անունը, նրա օրենքը եւ սրբությունը։ Donc il pensait que les chrétiens étaient de ceux et celles qui salissent le nom de Dieu, qui trompent le nom de Dieu. Այս մարդը այսպես էր մտածում, Donc cet homme pensait de la manière suivante. որ այն քրիստոնյաները Աստծո անունը պախարոկող մեկն են։ Donc cet homme pensait que les chrétiens, ils dévoyaient, ils salissaient le nom de Dieu. Աստծո սրբությունը չընդունող մեկն են, այսպես էր մտածում։ Voilà, il pensait que les chrétiens ne respectaient pas la sainteté de Dieu. Աստծո օրենքները շրջանցող մեկն են, այսպես էր մտածում։ Il pensait que les chrétiens, ils respectaient pas la loi de Dieu. Ով էր այս մարդը։ Qui était cet homme? Հիմա ծանոթանանք, խնդրենք, որպեսզի մեր քույր մաժողին ընթերցի այս համարները։ T'as compris ce qu'il a dit? Voilà. Donc c'est Acte 9, 1, 18. Acte 9, 1 à 18. Quant à Saül, il respirait toujours la menace et le maître contre les disciples du Seigneur. Il se rendit chez le grand prêtre et lui demanda des lettres pour les synagogues de Damas afin de pouvoir arrêter et amener à Jérusalem les partisans de cet enseignement qu'il trouverait, bon, hommes ou femmes. Comme il était en chemin et qu'il approchait de Damas, tout à coup, une lumière qui venait du ciel resplendit autour de lui. Il tomba par terre et entendit une voix lui dire « Saul, Saul, pourquoi me persécutes-tu » Il répondit « Qui es-tu, Seigneur » Et le Seigneur lui dit « Moi, je suis Jésus, celui que tu persécutes. Lève-toi, entre dans la ville et où te dira ce que tu dois faire. » Les hommes qui l'accompagnaient s'arrêtèrent, muets et stupeurs. Ils entendaient bien la voix, mais ils ne voyaient personne. Saul se releva de terre. Malgré ses yeux ouverts, il ne voyait rien. On le prit par la main pour le conduire à Damas. Il resta 3 jours sans voir et il ne mangea ni ne but rien. Or, il y avait à Damas un disciple du nom d'Ananias. Le Seigneur lui dit dans une vision, « Ananias » Il répondit, « Me voici, Seigneur. » Le Seigneur lui dit alors, « Lève-toi, va dans la rue qu'on appelle la droite et dans la maison de Judas, demande un dénommé Saul de Tarse. » En effet, il prit, et il a vu en vision un homme appelé Ananias entrer et poser les mains sur lui afin qu'il retrouve la vue. Ananias répondit, « Seigneur, j'ai appris de beaucoup tout le mal que cet homme a fait à tes saints à Jérusalem. Et ici, il a plein de pouvoir de la part du chef des prêtres pour arrêter tous ceux qui font appel à toi. » Mais le Seigneur lui dit, « Vas-y, car cet homme est un instrument que j'ai choisi pour faire connaître mon nom aux non-juifs, aux rois et aux Israélites. Je lui montrerai tout ce qu'il doit souffrir pour moi. » Ananias partit. Une fois entré dans la maison, il posa les mains sur Saul en disant, « Saul, mon frère, le Seigneur, le Jésus, qui t'a apparu sur le chemin pour lequel tu venais, m'a envoyé pour que tu retrouves la vue, que tu sois rempli du Saint-Esprit. » Aussitôt, il tomba comme des écailles de ses yeux. Il retrouva la vue.
Il se leva et fut baptisé. Parole du Seigneur. Merci ma sœur Majori. Հայերենով հետևեցիք։ Vous avez suivi donc en arménien. Սելներ սքանչելի այս պատմությունը։ C'est vraiment un épisode, une histoire extraordinaire. Ինչ ենք տեսնում այս պատմության մեջ, այս մարդու հետ կապված։ Qu'est-ce que nous voyons dans cette histoire avec cet homme? Գիտեք, միջև Գործ Կարաքելոց 9-րդ գլուխը, Jusqu'à Actes des Apôtres, chapitre 9, առաջնից 9-րդ գլուխը մենք տեսնում ենք, որ Գործ Կարաքելոց գիրքը ներկայացնում է ավելի շատ Պետրոսին։ on voit que de Acte 1 jusqu'à Acte 8, on voit plus les actes de l'apôtre Pierre. Որտեղ որ Պետրոս ակտիվ է եւ մենք տեսնում ենք Սուրբ Հոգին առնելուց հետո, Et on voit donc dans ces 8 chapitres, l'apôtre Pierre qui reçoit le Saint-Esprit. նա դուրս է գալիս եւ համարցակորեն քարոզում Քրիստոսի Il մասին։ reçoit le Saint-Esprit, donc sort dans la rue et commence à prêcher aux foules. 2000, 3000, 5000 հոգիներ դարձի են գալիս։ Donc des milliers de personnes se convertissent, 3000 personnes par-ci, 5000 personnes par-là. Եվ Գործ Կարաքելոցը մինչև 9-րդ գլուխը շատ ակտիվորեն խոսում է այս մարդու մասին։ Donc on voit que jusqu'à la fin du chapitre 8, c'est l'apôtre Pierre qui est très actif dans l'œuvre de Dieu. Բայց 9-րդ գլխից կարծես փոխվում է À partir du chapitre 9, il y a comme un changement. եւ ավելի շատ մենք տեսնում ենք Սողոս Տարսոնեցուն, որը վերափոխված Պողոսն է։ À partir du chapitre 9, on voit plus donc Saul de Tarse qui va devenir l'apôtre Paul. Մոտավորապես այս ժամանակաշրջանի մեջ, երբ որ Սողոս Տարսոնեցին դարձի է գալիս 30 եւ 30 քանի տարեկան էր մոտավոր։ Donc au moment où donc l'apôtre Paul s'est converti, il avait autour de la trentaine, à peu près 30 ans, plus ou moins. Եվ նա սպառնալիք էր քրիստոնյա ժողովրդի համար։ Et donc lui, il était vraiment opposé aux chrétiens. Եվ նա մտածում էր հետեւյալ կերպ. Et donc lui, il pensait de la manière suivante. Այսօր պետք է փորձեմ հասկանանք միասին թե ինչպես էր մտածում Պողոս։ Donc ensemble, on va comprendre quelle était sa mentalité, comment est-ce qu'il raisonnait cet homme. Ավելի շուտ Սողոս Տարսոնեցին, որը դարձավ Պողոս։ Donc ce Saul de Tarse qui va devenir plus tard l'apôtre Paul. Ինչպես էր, ինչ ապրումներ ուներ, նրա միտքը, գաղափարը որ մեկն էր։ Quels étaient ses projets, sa façon de voir les choses? Նա տեսնում էր քրիստոնյաներին, Donc il voyait les chrétiens որպես սպառնալիք իր կրոնին, qui étaient un danger pour sa religion, իր համոզմունքներին։ pour ses convictions. Նա որովհետև ինքը համոզված էր, որ իր ճանաչած Աստված ճշմարտությունն է եւ դրանից ենկոն ոչ մի բան գոյություն չունի։ Lui, il était convaincu que le Dieu qu'il connaissait était le Dieu vrai et qu'il n'y avait aucun Dieu à côté. Այո, դա այդպես էր, Et bien sûr, c'était vrai, բայց Աստծո որդին կար մեջտեղում նաեւ։ mais il ne connaissait pas encore le Fils de Dieu. Բայց ինքը չէր ընդունում այդ ճշմարտությունը։ Il n'acceptait pas cette vérité encore. Նա համարում էր, որ Քրիստոս մահացել է եւ վերջ։ Lui, il croyait que Jésus était mort et que ça en était terminé avec lui. Նա չէր հավատում, որ Քրիստոս հարություն է արել։ Il ne croyait pas que Jésus était ressuscité. Ավելին նա համոզված էր, որ Հիսուս գերեզմանի մեջ է։ Lui était persuadé que Jésus était dans le tombeau. Նա մտածում էր հետեւյալ կերպ. Հիսուս մահացավ վերջ, Lui, il était convaincu que Jésus est mort, terminé. եւ հիմա ես քրիստոնյաներին կձերբակալեմ, կսպանեմ կամ կոչնչացնեմ եւ վերջ կվերջանա այս ճակերտավոր աղանդը։ Et maintenant, moi, je vais poursuivre les chrétiens, je vais les persécuter, je vais les mettre en prison et on n'entendra plus parler de cette idée de christianisme. Այս գաղափարներով նա գնում է քահանայապետի մոտ, Donc c'est avec cet état d'esprit qu'il va auprès du grand prêtre հատուկ իրավունք վերցնելու, pour prendre des droits précis, Դամասկոս գնալու համար aller jusqu'à Damas եւ ձերբակալելու այն քրիստոնյաները, որոնք խանգարում են, որոնք կրկին ասում եմ իր մտածմունքով չակերտավոր, որ աղանդ են այս քրիստոնյաները։ Donc il va pour voir le grand prêtre pour prendre des droits, pour aller jusqu'à Damas et arrêter les chrétiens, les mettre en prison, pour les mettre entre guillemets hors d'état de nuire, pour que cette secte, il considère ça comme une secte, soit anéantie. Այս իրավունքը վերցնելով քահանապետից Donc en prenant ces droits de la part du grand prêtre, նա իր ուղեկցողների հետ ճանապարհ է ընկնում դեպի Դամասկոս։ donc avec quelques personnes, il se met en route pour
aller jusqu'à Damas. Եվ հանկարծ Դամասկոս հասնելուն պես Et sur le chemin de Damas, երկնքից մի լույս է բացվում il y a une lumière qui vient du ciel. եւ Սավողը ընկնում է ծնկների vra Et donc Saul tombe sur ses genoux եւ լսում է մի ձայն, et il entend une voix. որտեղ ասում էր. Donc cette voix qui lui dit, Ինչու ես ինձ հալածում։ pourquoi me persécutes-tu? Այս մարդ ապշած էր, Cet homme, il est abasourdi, զարմացած il էր, est étonné իր տեսածով զարմացած էր։ par ce qu'il voit. Նա երբեք իր մտքով չէր անցնի, որ այսպիսի բան կարելի է տեսնել։ Jamais il aurait pu imaginer voir une telle chose. Եվ նաև որ լսում է այս, Donc non seulement il voit, mais il entend également. Սավողը ասում է հետևյալը. Et Saul dit la chose suivante. Ով ես դու տեր։ Seigneur, qui es-tu? Նա չի ճանաչում։ Et parce qu'il ne le connaît pas. Նա տեսնում է մի բան, Il voit quelque chose. մի տեսարան, մի լույս, մի աստծոն, Donc il voit le Seigneur, il voit cette lumière, որ ինքը չի ճանաչում։ mais qu'il ne connaissait pas. Դու ճանաչում ես քո աստծոն։ Est-ce que toi, tu connais ton Dieu, Դու ճանաչում ես քո աստծո զորությունը։ la puissance de ton Dieu? Դու ճանաչում ես նրա սրբությունը։ Est-ce que tu connais sa sainteté, Նրա ուժը եւ կարողությունը քեզ համար, քո կյանքիդ համար։ sa force, sa puissance pour toi, pour ta vie, Քո այսօրվա համար եւ քո վաղվա օրվա համար։ pour ta journée d'aujourd'hui, mais aussi pour ton lendemain? Ով ես դու տեր։ Qui es-tu, Seigneur? Ով ես դու տեր։ Qui es-tu? Եվ պատասխանը Ça, ça. ճուշացավ։ Et la réponse ne se fait pas attendre. Ես եմ որին դու հալածում ես, ես Հիսուսն եմ, որին դու հալածում ես։ Je suis Jésus, celui que tu persécutes. Ես Հիսուսն եմ, որին դու հալածում ես։ Je suis Jésus que tu persécutes. Եկեք հիմա ավելի լավ հասկանանք այս մարդու զգացմունքները այդ պահին։ Venez, voyons maintenant quels pouvaient être les sentiments de cet homme à ce moment-là. Փորձենք ճանաչել այս մարդուն այդ պահին։ Essayons de comprendre voilà, ce qu'il a pu ressentir. Ինքը ինչ զգաց, Quels étaient ses sentiments, ինչ մտածեց, ses pensées. ինչ ապրումներ ունեցավ։ Qu'est-ce qu'il était en train de vivre à ce moment? Արդեն իսկ ասեցի, որ այս մարդը համոզված էր, որ Քրիստոս մահացած է։ Donc, comme on l'a dit tout à l'heure, cet homme était convaincu que Jésus était mort. Քրիստոս գերեզմանի մեջ է։ Il est dans le tombeau. Հիմա ում է տեսնում, ում հետ է զրուցում։ Et maintenant, on lui dit, enfin, on voit que c'est Jésus qui lui parle. Ինքը տեսնում է Աստծուն, Donc, il voit le Seigneur, Քրիստոսին, Jésus-Christ, Աստծո աշկողը նստած assis à la droite de Dieu, եւ խոսում է իր հետ, որ դու ինձ հալածում ես։ et qui lui dit, tu me persécutes. Այս մարդը մտածում էր, որ Հիսուս գերեզմանի մեջ է, ինքը այստեղ գոյություն չպիտի ունենա։ Et donc là, Saul de Tarse, il se dit, mais moi je croyais que Jésus était mort, enterré. C'est impossible qu'il soit à la droite de Dieu. Իր միտքը, իր ամբողջ ներսին կյանքը տակնու վրա է անում, շարժվում է ամբողջովին։ Donc tout ce qu'il croyait à l'intérieur de lui, on voit que c'est bouleversé, c'est en cours de changement. Ինքը գնացել էր, որ այս ճակերտավոր աղանդին վերջացնի վերջ, Հիսուսի հետ վերջացնի ամեն բան։ Donc lui, il était parti pour anéantir ce qu'il considérait comme une secte, pour arrêter le christianisme. Բայց հիմա նա տեսնում է Քրիստոսին։ Mais là, il rencontre le Seigneur. Այն Քրիստոսին, որ իր համար գոյություն չուներ։ Ce Christ qui pour lui n'existait plus. Ինքը ապշած է, ինքը զարմացած է, ինքը չգիտի ինչ խոսի, ինչ ասի, ինչ է իր տեսածը։ Donc lui, voilà, il sait plus où il en est, il est abasourdi, il sait plus quoi faire, quoi dire. Ինքը ինչ համոզմունքներ ուներ եւ հիմա ինչ է ինքը տեսնում։ On voit quelles étaient ses intentions au début et comment les choses ont changé pour lui. Հիսուս բոլորովին մեռած չէ։ Il se rend compte que Jésus n'est pas mort définitivement, Այլ հարություն է արել։ mais qu'il a ressuscité. Նա հարություն է արել մեռելներից Il est ressuscité d'entre les morts. եւ նստած է Աստծո աջ կողմը։ Et il est assis à la droite de Dieu. Այս փաստը, որ նա տեսավ, այս իրականությունը, որ նա տեսավ, Et donc là, ce qu'il voit, c'est une preuve pour lui. արմատապես ամբողջովին փոխեց նրա կյանքը, նրա միտքը, նրա խոսքը։ Et cette preuve qu'il a à ce moment-là, ça bouleverse, ça change complètement ses croyances, sa pensée, toute sa vie en fait.
Ավելին, նա իմացավ, որ հալածելով Հիսուսի աշակերտներին, Et surtout, il se rend compte en persécutant les disciples de Jésus, հալածում է Տիրոջը։ c'est le Seigneur lui-même qu'il persécute. Երկրի վրա Քրիստոսի մարմինը հալածվելով հալածվում է եկեղեցուն գլուխը, որը Քրիստոս է։ En persécutant l'Église, qui est le corps de Christ, il se rend compte qu'il persécute la tête elle-même, qui est le Christ. Այս մարմինը ցավը զգալով զգում էր նաև գլուխը, որը Քրիստոս էր։ En fait, ce corps qui est l'Église en souffrance, c'est la tête elle-même qui était en souffrance. Սիրելիներ, այսօր որքան զգուշ պետք է լինենք։ Et c'est pour ça, combien est-ce qu'on doit être, on doit faire attention aujourd'hui. Չվիրավորելու, Pour ne pas, չնեղացնելու pour ne pas blesser, pour ne pas faire de peine Աստծո ժողովուրդը, au peuple de Dieu. որովհետև այս կերպ կցավեցնենք մեր Աստծուն Քրիստոսին։ Parce qu'en faisant cela, c'est le Seigneur lui-même qu'on attriste. Առաջին նա պետք է իմանար Քրիստոսի մասին, Հիսուսի մասին։ Donc la première chose, voilà, il fait cette rencontre avec le Seigneur, Այնուհետև նրան ուղեկցեցին Դամասկոս, alors qu'il était sur le chemin de Damas. նրան տարան։ Donc ils l'ont pris, ils l'ont emmené, Գիտեք, հետաքրքիր է այստեղ։ et là on voit quelque chose d'intéressant. Ես որքան որ Աստվածաշունչը նայում եմ պատմությունները տեսնում եմ, Quand je lis les différentes histoires qu'il y a dans la Bible, տեսնում եմ, որ ամեն անգամ այս պատմությունների մեջ մարդը, երբ որ Աստծուն hանդիպում է, donc ce qui m'intéresse, c'est que quand cet homme il rencontre Dieu, նրա աչքերը բացվում է։ ses yeux, non, dans la plupart des histoires, quand quelqu'un rencontre Dieu, ses yeux s'ouvrent. Նա ավելի է տեսնում, Donc il voit mieux, ավելի է հասկանում, il comprend mieux, ավելի է ճանաչում։ il connaît mieux. Օրինակի համար ես խոսել եմ Կիհիշեք Եզեկիելի պատմությունը։ On se rappelle aussi, une fois on en avait parlé, de l'histoire d'Ézéchiel. Երբ որ Եզեկիելի ծառան տեսնում է թշնամու զորքը, որ գալիս է իրեն հալածելու, Donc quand Ézéchiel voit l'armée de l'ennemi qui vient pour le prendre, pour le tuer, եւ Եզեկիելի ծառան գալիս է Տիրոջ մոտ ասելով, վերջացավ ամեն բան, վերջ կորանք մենք։ et le serviteur d'Ézéchiel va le voir et lui dit, en voyant l'armée ennemie, bah, c'est fini pour nous, on est mort. Եզեկիել նայում է ծառան եւ ասում է, գիտես, մեր հետ եղողները ավելի շատ են, քան նրանց հետ եղողները։ Donc Ézéchiel dit à son serviteur, mais tu sais que ceux qui sont avec nous sont plus nombreux que ceux qui sont contre nous. Եզեկիել մտածում է, որ այս մարդն էլ խնդիրներ ունեցավ։ Donc le serviteur doit dire, mais il doit penser d'Ézéchiel, mais cet homme, il est pas net. Քանի որ այդ պահին երկուսով էին։ Parce qu'ils étaient que deux à ce moment-là. Բայց ինչ արեց, Եզեկիել աղոթեց եւ նրա աչքերը բացվեց։ Donc, mais Ézéchiel, il a prié et les yeux de ce serviteur se sont ouverts. Ծառան տեսավ Աստծո զորքը, բանակը, որը շրջապատում էր Եզեկիելին։ Donc le serviteur, il a vu l'armée de Dieu qui était entourée. Սաղմոսի մեջ ասում է լուսավոր իմ աչքերը, որ մթության մեջ չննջեմ ես։ Dans les psaumes, on lit un verset qui nous dit, Seigneur, éclaire mes yeux pour que je puisse voir. Այն կույրերը, որ ճանապարհի եզրին նստած են կամ որոնք Հիսուսին հայտնվեցին, նրանց աչքերը բացվեց։ Tous les aveugles qui étaient au bord des routes et que Jésus a guéris, donc leurs yeux se sont ouverts. Այստեղ այս մարդու աչքերը փակվում են։ Et là, on voit que dans l'histoire qu'on a lue, les yeux de cet homme, en fait, ils se ferment. Փակվում են նորից բացվելու համար։ Bien sûr, ils se ferment pour plus tard s'ouvrir à nouveau. Փակվում են ճշմարտության համար բացվելու։ Ils vont se rouvrir pour voir vraiment la vérité. Գիտեք, Գործ Կարաքելոս 22-ի 9-ի մեջ հետևյալն է ասում. Toujours dans Acte 22, au verset 9, on nous dit la chose suivante. Acte 22, verset 9. Ինձ հետ եղողները լսում եւ տեսնում են, բայց ինձ հետ խոսողի ձայնը չէին լսում։ Ceux qui étaient avec moi ont bien vu la lumière et ont été effrayés, mais ils n'ont pas compris celui qui me parlait. Այստեղ Պողոս արդեն իր վկայությունն է բերում, թե ինքը այդ ճանապարհին ինչ տեսավ, ինչ լսեց։ Donc dans les versets qu'on vient de lire, en fait, Paul, plusieurs fois, il a témoigné de ce qu'il a vécu sur ce chemin. Նրանք չէին տեսնում Տիրոջը, միայն սավողներ տեսնում Տիրոջը։ Donc les personnes qui l'accompagnaient ne voyaient pas le Seigneur, ne l'entendaient pas. Ils ont juste vu une grande lumière. Այդ պահին նա կանչվեց առաքյալ լինելու համար։ Et c'est à ce moment-là qu'il a été appelé à devenir apôtre.
Փորձեց նայել իր շուրջը, բայց ոչինչ չէր տեսնում։ Donc il regardait autour de lui, mais il ne voyait rien. Բայց Քրիստոսի հետ հանդիպան մեջ ամեն ժողովուրդ իրենք տեսնում են ճշմարտությունը։ Mais toute personne qui rencontre réellement le Seigneur, ils sont touchés par la vérité. Եկեք մտածենք նաև թե ինչ զգացմունք ունեին Դամասկոսի մեջ բնակվող քրիստոնյաները։ Maintenant, voyons quels pouvaient être les sentiments des frères, enfin des chrétiens qui se trouvaient à Damas. Երբ որ նրանք լուր առան, որ Սողոս Տարսոնեցին գալիս է Դամասկոս, Lorsqu'ils ont appris que Saul de Tarse se rendait à Damas, գալիս է իրենց յետևից իրենց ձերբակալելու համար։ bien sûr, ils venaient pour les emprisonner, pour leur faire du mal. Պատկերացնում եք նրանց վիճակը։ Est-ce qu'on peut s'imaginer leur état d'esprit? Այս մարդը քրիստոնյաների համար առաջի թշնամին էր։ Ils savaient que cet homme était le plus grand ennemi des chrétiens. Նրանք լսել են թե ինքը ինչպես էր վարվել Ստեփանոսի հետ։ Ils ont entendu comment il s'était conduit lors de la lapidation d'Étienne. Եվ հիմա այս համար առաջի թշնամին գալիս է իրենց ձերբակալելու։ Et donc ils apprennent que cet ennemi numéro 1 vient vers eux. Այս սարսափ, այս մտահոգություն, այս անհանգստությունը։ Ils étaient bien sûr dans la peur, dans l'inconfort total. Ես վստահ եմ, որ այս մարդիկ հավաքվեցին այս քրիստոնյաներ եւ սկսեցին աղոթել։ Je suis convaincu que ces chrétiens à Damas ont fait une réunion de prière pour prier pour ce sujet, Ինչպես մենք այսօր, comme nous aujourd'hui. եթե վտանգ ենք տեսնում, Si on sent un danger, մենք ընտանիքով ենք հավաքվում, եկեղեցով ենք հավաքվում աղոթելու այդ վտանգի համար, on se réunit soit en famille, soit en église pour prier pour ce danger, որպեսզի Աստված հեռացնի այդ վտանգը pour մեզանից։ que Dieu éloigne de nous ce danger. Իրենք նույնը արեցին։ Et je suis sûr qu'ils ont fait la même chose. Հավաքվեցին եւ աղոթեցին։ Ils se sont réunis, ils ont prié Ով Տեր, այս վտանգը մեզնից հեռու պահի։ en disant, Seigneur, éloigne de nous ce danger, Միգուցե ավելին։ peut-être même plus. Նրանք նաև աղոթեցին, որ ով Տեր, եթե հնարավոր է այս մարդու կյանքը փոխի։ Peut-être même qu'ils ont prié, Seigneur, si c'est possible, change la vie de cet homme. Աստծո համար անհնար բան գոյություն չունի։ Et pour Dieu, rien n'est impossible. Եվ հանկարծ լուր են ստանում, Et donc, ils entendent une nouvelle, որ այս մարդը փոխվել է։ que cet homme a effectivement été touché et transformé. Զարմանալի մի բան։ C'est une chose étonnante. Երբ որ Տերը խոսում է Անանիային, Et donc, lorsque le Seigneur parle à Ananias, երբ որ նա գնա Սողոս Տարսոնեցու մոտ, donc il lui dit, va auprès de Saul de Tarse, մենք ընթերցման մենք նկատեցինք, որ ինչ է պատասխանում Անանիան։ on lit quelle a été la réponse d'Ananias. Եկ Անանիան արտահայտում է այն խոսքերը, որը կարտահայտեն բոլոր քրիստոնյաները։ Donc Այդ պահին։ Ananias, bien sûr, il était au courant, comme tous les chrétiens, de ce qui se disait à propos de Saul de Tarse. Նրանք բոլոր այս միտքն ունեին։ Donc ils avaient tous la même idée de lui. Պատկերացեք տեսարան այս։ Donc imaginons-nous la scène. Աստված հայտնում է Անանիային Donc le Seigneur parle à Ananias եւ ասում է թե գնա հանդիպման Սողոս Տարսոնեցու հետ։ et il lui dit, va à la rencontre de Saul de Tarse. Աստված անձամբ խոսում է Անանիային։ Donc le Seigneur parle clairement à Ananias. Անանիան ինչ է ասում։ Et donc qu'est-ce que répond Ananias? Ով Տեր, հնազանդվում եմ, գնում եմ։ Est-ce qu'il dit tout de suite, Seigneur, d'accord, j'obéis, j'y vais? Ոչ։ Non. Նա սկսում է մտածել, արդյոք Տերը ճիշտ է ասում, թե չէ։ Donc là, bien sûr, il s'interroge, est-ce que le Seigneur m'a vraiment bien parlé? Est-ce que c'était bien clair? Ճիշտ այսպես չի ասում, բայց Peut-être qu'il n'a pas dit ça exactement. ասում է թե Տեր, բայց ես լուրեր առ այս մարդու վերաբերյալ։ Donc il dit au Seigneur, mais Seigneur, j'ai eu écho de ce que fait cet homme. Այս մարդը հալածող մեկն է։ Cet homme est un persécuteur. Եվ հիմա եկել է մեզ ձերբակալելու։ Donc il est venu spécialement pour nous prendre. Դու ինձ ուղարկում ես այս մարդու մոտ, Et toi, maintenant, tu m'envoies jusqu'à cet homme. որ ինչ անի։ Pour faire quoi? Ինձ ձերբակալի, Pour qu'il m'attrape? ինձ վնասի։ Qu'il me blesse? Ինչի համար ինչ եմ արել ես քեզ։ Qu'est-ce que je t'ai fait, Seigneur, pour que tu m'envoies auprès de cet homme? Բայց ոչ էսպես չէր։ Bien sûr, ce n'était pas ainsi. Տերը գիտի ինչ է անում։ Le Seigneur sait ce qu'il fait. Տերը գիտի ում է ուղարկում։ Il sait qui il envoie. Տերը գիտի ուր է ուղարկում։ Qui il envoie et où il envoie. Տերը գիտի ինչի համար է ուղարկում։ Et pourquoi il envoie aussi. Բայց համոզմունք վերցրեց Անանյան հետևյալ կերպ, երբ որ Տերը իրեն ասեց, թե
գնա Սողոս աղոթում է։ Et donc, le Seigneur a dit, va voir Saul de Tarse qui est en train de prier. Տերը Անանիային ասեց, թե գնա Սողոս աղոթում է։ Le Seigneur a dit à Ananias, va, le Seigneur, Saul de Tarse est en train de prier. Նա աղոթում է ինձ։ Il est en train de me prier. Նա աղոթում էր Քրիստոսին։ Il est en train de prier Christ. Եվ սիրտ արավ Անանիան համոզվելով Աստծո խոսքին եւ գնաց։ Donc, Ananias a pris courage et il a obéi au Seigneur. Տերը հրաշալի ծրագիր ուներ Սողոս Տարսոնեցու հետ։ Et on voit que le Seigneur, il avait un plan inouï pour Saul de Tarse. Առաջի հերթին նա կլիներ Արաքյալ հեթանոսների մեջ։ Parce qu'il a été, comme on sait, l'apôtre des païens, des non-juifs. Բայց նա նաև կծառայեր իր ժողովրդին, հրյա ժողովրդին։ Même si, bien sûr, il allait aussi témoigner auprès des siens, auprès des juifs. Նա նաև մեծ հալածանք կընդուներ հրյա ժողովրդի կողմից։ Il a connu une grande persécution de la part des juifs. Մեծ տարապանք եւ ցավ իրեն եւ իր մարմնին։ Des épreuves, des coups sur lui, sur son corps. Քրիստոնեական սիրով եւ Աստծո հոգով լցված Անանիան գնում է հանդիպման Սողոս Տարսոնեցու հետ։ Vraiment, avec conviction, rempli de l'amour de Dieu, Ananias va jusqu'à Saul de Tarse. Եվ նա միանում է այս մարդու հետ։ Donc il s'approche, il noue un lien avec cet homme. Նա ընդունում է այս մարդուն, Il l'accepte ասելով թե եղբայր Սողոս։ en disant Saul, mon frère. Սա նշանակում էր թե Et ça signifie մենք ընդունում ենք քեզ մեր ընտանիքի մեջ։ que nous t'acceptons dans notre famille spirituelle. Դու Քրիստոսի ընտանիքի մի մասնիկը դարձար։ Tu fais désormais partie de la famille de Dieu, du Seigneur. Դու դարձար եղբայր Սողոս։ Toi, Saul de Tarse, tu es devenu un frère, Paul. Այո, եղբայր Պողոս։ Voilà, frère Paul. Եվ ահա ընդունվեց այս մարդը Աստծո ընտանիքի մեջ։ Donc cet homme, il a été accueilli, accepté dans la famille de Dieu. Անանիան ասեց. Et Ananias a dit, Տերը ինձ ուղարկեց, le Seigneur m'a envoyé որպեսի դուն տեսնես pour que tu puisses voir եւ լեցվես Սուրբ Հոգիով։ et que tu sois rempli du Saint-Esprit. Եվ նա տեսավ։ Et donc là, il a recouvré la vue. Եվ նա լեցվեց Սուրբ Հոգիով։ Il a été rempli du Saint-Esprit. Տեր ուղարկեց, Parce que c'est le Seigneur qui l'a envoyé որպեսի դու լեցվես Սուրբ Հոգիով։ pour que tu sois rempli du Saint-Esprit. Այսօր Տեր ուզում է որպեսի դու լեցվես։ Et aujourd'hui, le Seigneur veut que toi, tu sois rempli aussi. Տեր ուզում է որպեսի ես լեցվեմ։ Que moi, je sois rempli du Saint-Esprit. Տերը չի ուզում որ առաջվանը լինեմ։ Le Seigneur ne veut pas que je sois comme j'étais avant. Տերը չի ուզում որ հալածող լինեմ։ Le Seigneur ne veut pas que je sois un persécuteur. Տերը չի ուզում որ քննադատող լինեմ։ Le Seigneur ne veut pas que je sois quelqu'un qui critique, Արհամարող լինեմ։ qui ne respecte pas, Չարախոսող լինեմ։ qui parle mal. Տեր ուզում է որպեսի լեցվեմ Սուրբ Հոգիով։ Le Seigneur veut que toi et moi, on soit remplis du Saint-Esprit. Սիրելիս այսօր լեցվենք Սուրբ Հոգիով։ Et aujourd'hui, soyons vraiment remplis du Saint-Esprit, Նրա աստվածային զորությամբ de cette puissance qui vient d'en haut. եւ ճշմարտապես վերափոխված կյանք ցույց տանք ինչպես այս մարդը վերափոխվեց։ Et qu'on montre vraiment une vie transformée comme l'apôtre Paul l'a montré par la suite. Նա իրականության մեջ վերափոխվեց։ Son changement a été vraiment radical, visible. Նա խոսքով միայն չվերափոխվեց։ Pas seulement un changement en parole. Այդ օրվանից ի վեր նրա ամեն մի խոսքը, À partir de ce jour-là, toutes ces paroles, ամեն մի գործը, toutes ces œuvres, ամեն մի միտքը toutes ces pensées, խոսում էր որ Քրիստոս ճշմարիտ Աստված է։ et s'étaient tournées en disant Jésus, Christ est vraiment le vrai Dieu, le Dieu véritable. Խոսում էր որ ինքը այդ Աստծո հետևորդն է։ Et que lui, il est un disciple de ce Seigneur. Մենք ինչ ենք խոսում եւ ինչ ենք ցույց տալիս։ Et nous, de quoi est-ce qu'on parle? Qu'est-ce qu'on montre aux autres? Պետք է որպեսի լեցվենք ալավելին եւ ավելին Սուրբ Հոգիով։ Et il faut vraiment qu'on soit davantage rempli du Saint-Esprit. Աղոթենք։ Prions. Այո, շնորհակալ ենք Բարձյալ Աստված, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի։ Oui, Seigneur, nous te sommes reconnaissants, toi, le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Շնորհակալ ենք քո ներկայությանդ համար։ Merci pour ta présence, Շնորհակալ ենք քո օրհնությանդ համար։ pour ta bénédiction. Արի Տեր մեզ զորացնելու,
Viens, Seigneur, pour nous fortifier. Արի Տեր մեզ Սուրբ Հոգիով լեցնելու։ Viens pour nous remplir du Saint-Esprit Արի ով davantage. Տեր մեզ վերափոխելու։ Et pour nous transformer. Այո, մենք փափագ ունենք լեցվելու եւ լեցվելու քու զորությամբ։ Oui, nous avons soif et nous avons le désir d'être remplis davantage de toi. Այսօր մեզ ցույց տու մեր սխալմունքները եւ շտկության մեջ բեր Տեր։ Et Seigneur, ce matin, montre-nous là où nous avons des erreurs. Այսօր ուղղության մեջ մեզ առաջնորդի Տեր։ Et conduis-nous dans la bonne direction. Այսօր իմաստություն եւ շնորհք տուր մեզ Տեր։ Fais-nous grâce, Seigneur. Donne-nous la sagesse. Եվ Աստվածային օրհնությունդ։ Et Seigneur, cette bénédiction, Ինչպես դուն հայտնվելով վերափոխեցիր Սողոսի կյանքը եւ նա դարձավ Պողոս, comme tu t'es manifesté, tu t'es révélé à Saul de Tarse qui est devenu l'apôtre Paul. մենք էլ ուզում ենք այս փոխված կյանքերով ավելի մոտենալ քեզ, Et par cette bénédiction, nous voulons aussi davantage nous approcher de toi, ավելին ճանաչել քեզ, davantage te connaître, ավելին փառավորել քեզ, davantage t'élever. Հայր Որդի եւ Սուրբ Հոգի։ Au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit. nous Հիսուսի prions. անով կաղոթեմ։ Au nom de Jésus-Christ, nous prions. Լսիր քու զավակների տաղոթքը։ Écoute, entends maintenant la prière de tes enfants. Այդ անհանգստությունը, Toutes ces difficultés, դժվարությունը եւ հիվանդությունը, ces épreuves, ces maladies, եւ թող ամեն բան վերափոխվի եւ օրհնվի Հիսուսի անունով։ et que tout soit vraiment transformé en ton nom, Seigneur. Ամեն։ Amen.